Tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni hin gam chom chom a thilsoh ho hin veu hitin, gam khat le gam khat kigih tona jeng jong ahung um kit tan, hiche chungchang ho hi ihet them na diuvin hin seiu hitin, Trump in India le China in Russia gam a kona thao cho talou ding ti ahi thuphon ana bol e ti ho jong hi mu ahin, hiche chungchang in seiu hitin, chule Putin in US gihna anei kit tai ti ho jong mu ahi kit in, ipi bola gihna anei thei ham, India le Pakistan in, India le China in US gam sunga thao achoh talou ding jeh a chu Putin in US pa hi gihna anei ham ti ho chan gei jong hi lunggel inei mai thei u ahin, hiche chungchang ho ahet them na diuva tuni a hi houlimna ihin nei diu ahi. Tuni 24 October 2025 ahitan, tunin jong gam dang dang ho thusoh ihin sei diu ahi. Gam dang dang ho thusoh isei masang uvin, igam sung uva notice hung kibol ho gave leu hen. Hichea hi ihet soh keima bang uvin, Mizo Integration Council ti khat hi ahung kiphudoh in, hiche hi government a recognize bolsah ding, government a register bolna dinga hi thusoh ahung kibol in, hiche hi ni 15 sunga koiman complain anei louva ahile chun, hiche Mizo Integration Council kiti pa hi 1989 Act dungjuia chu register kibol thei tina ahin, ahinla koi tabang ham khat in Mizo Integration Council hi Manipur a um thei ponte, Kuki chate kiloikhomna a hiche tobang um ponte, Mizoram gam sunga cheng chu Mizo ahin, ahinla Manipur gam sunga cheng tu le tu a state nei nailou te se Kuki ihiuve iti uva ahile chun, hiche objection ibol thei u ahi. Akhuti louva ahile chun, Manipur gam sunga, Manipur government noiya hi, hiche Mizo Integration Council hi register kibol ding ahi ti pa jong chu, amahon hichea hi mipi het dinga ahin tahdoh u ahin, hiche hi koi tabang ham khat in complain anei louva ahile chun, government in nomtah a register abol thei ahi ti chu het theina diuva ahin sei u ahin, meeting ana nei uvin, amahon jong kihoukhomna jat chom chom ana nei uvin, mi phabep pi in, hita chu, amun ho jong agalo uve ti ho jong chu mu ahi. Aban kit na hi Milong ho chungchang gasei kit u hitin, Manipur gam sunga hi tu le tu a ichen khompi ho jouse uvin eingoh nau chule Kuki chate iminset nau chu ipi ham tile, eiho hi iti seida second thought neilou, ilung u athin val jeh ti ding ham, ahilouleh ingol val jeh u ti ding ham, jat dang nam dang ichen khompi ho jong hin pahcha lei hi abol soh kei u ahi, ahinla khuti tah a kithang lou ahi. Tua jong hi Tangkhul ho hi tahtah, ahilouva ahile, Kabui ho hi tahtah, Senapati gam sunga Rongmei ho hi tahtah, na, ajat chom chom ho hita chu, Lengmei, Rongmei kiti Mao ho, hiche hon jong abol soh kei u chu, Tangkhul hon jong bol chu. Ahivanga chu, eiho sanga amahon ana bol masat u jong hi, amaho bol jouva eiho hi naicha hung kipan nalai chu. Ahivanga chu, amaho hi kihedoh lou. Eiho hi thil khat ibol u jongle, iti sei ding ham, mi het khat na hi isoh peipei jiuvin, iminse peipei jiuvin. Tua jong hi ivet na hile Manipur gam sunga pahcha lei bol a aminse hi Kuki chate bou chu. Mi khenkhat chun, hiche pahcha lei ho hi Kuki chate bou in bol ham tile, amahon jong abol ham ti ahin. Meitei ho hin gam nei hen lang thinglhanga hiche tobanga guhthima bolna ding neile, amaho ahat pen hi di chu, ahivanga gam aneilou chu, bolna ding aneilou chu. Hijeh a chu amahon investment bol u. Thinglhang ho khutna sum apeh uva, hita chu thinglhang ho ibolsah u ahi chu. Ibolsah uva, ilah jou tengle hoilai ijoh uva, Meitei koma kijoh kit chu. Amaho hi ahin pandoh ahi chu. Ahivanga aminse tu le tu a, aminse pen hi koi ham tile, Kuki chate ihiu chu. Kuki chate iminset u ahi chu. Tunia jong hi news hi gave leu chun, Senapati District sunga hi Combined Force hon, hita chu, Forest Department ho toh kitho a, lhang ho hi drone mangcha a ana ve lhauvin ahile, Senapati gamsunga jong hi hacker nga lang hi nasatah a kivatnemsel a pahcha leituna dinga hi kibol. Ana kibolna nungsa ho jong tampi akimu in. Tua jong hi bolna dinga hi tohgon hacker nga lang hi nasatah in asutheng uve ti ho jong hi mu hi kit chu. Ahivanga chu tuni chan geiya Milong hon hiche abol in hi ahi ti e ti a minsetna umlou. Aminse chu Kuki chate kihi jeng. Hiche hi lungdon umtah khat ahin, ajeh chu hiche tobanga thusoh kibol ho hi amahon akisel mang u ham ahilouleh donbutna anei jiu chu. Asuhthengna khat nei jiu chu. Eiho chu min ingoh ahile, ihina khat ahin sei ahile, kimoh lunghan a, adonbut dan jong kihe kit lou. Ahilou vaile hiche ho chu iti lethuh ding ham ti ho jong kihe kit lou khat ahi. Kium jeh ahi. Kimolpho ji ahin, tuletua Manipur gamsunga hiche poppy cultivation kiti hi Kuki chate bou in abol ham ti hi, jat dang nam dang ho hin aginchat uva. Kuki chate bou bol a hi agel u ahin. Ahinla, tua hi ivet na hile Meitei ahin, Milong ho ahiuvin hitia hi abanban a hung kiphongdoh jing ahi. Pathen in Kuki chate eikithopi e, eihon imacha kibol hih jongle amaho hi abanban a hitia chu molphona Pathen in lampi ahin vetsah e ti jong hi, ihet thei diuva neocha tuni i topic ho ahilouleh gamdang ho chungchang thu iga sei masang uva, iga sei thei u hiche chan chu hintin, tuhin Trump in China le India in Russia thao achoh ho hi angah diu ahitai, anga tauve tia claim ana bolna gah ve leu hen. News jat chom chom a jong hi gah ve leu chun namu diu ahin. Trump in tuletua thuseina aneina ho ahilouleh mun chom chom a houlimna aneina ho a jong hi ivet na hile Modi toh kakihouvin, China leader Xi Jinping toh kakihouvin, amahon jong einoppi uvin, hiche dungjuia chu, Russia thao hi India le China in chotalou ding ahi, ti ahi, hitia chu thuphon ana bol e ti ho jong hi mu ahin, chua jong hi gah ve kit leu hen. Trump in India hin hitia chu tukum kum lhun chan geiya hi abona, thao barrel khat jong chotalou ding, Russia gamsunga thao hung kondoh ho hi chotalou ding in kitepna ho jong ana nei ti ho jong hi mu ahin, alangkhat a chu ivet na hile Quad member hi chu US jong Quad member, aban le India jong Quad member, Japan, Australia, US ho ahin, ahinla tuni chan geiya hi Quad hi ivet na hile masanga, Trump ana leader masat lai tile hen president masa ana hi laiya chu Quad hi nasatah a ahin suhhinga, ahatsah hi chu, ahatsah jou bana jong chu Indian Ocean dunga jong hi koima thunei umlou hi. Ahivanga tua hi ivet na hile a second term a ahung dindoh kitna ahi. Tuni chan geiya hi Quad Summit ho jong um behseh talou, Quad jong ipi ham ti kihe behseh lou. Ahivanga chu foreign minister hon anei tho chu anei uva. Ahivanga a leader li ti chu Australia ahin, India ahin, aban le, US ahin, Japan ahin. Hiche ho se hin tua hi leader ho jouse akikhom khom uvin Quad Summit anei uve ti hi kimu talou hi chu. Ahuti ahile tua hi Trump hin Quad hi athah got hitam, Quad hi adeilou hitam tile, alangkhat na aman vai ahopna a, tuletua hichea a Quad member thum ho, country thum ho jeng jong hi tunia hi khatcha jong sanction abolna a hi a-ong umlou chu. Abona hi country apankhompi Quad, a member chanpi ho jouse jong sanction abol khum chu. Hijeh a chu tuletua hi Quad hi khuti tah a hat joulou, function joulou a hi um hi chu. Alangkhat a neikhom u jongle Trump in thil abol khel tah jeh a chu adang ho dinga, country dang ho dinga chu anop louna chan ichan ham khat um ahi ti pa chu ihet theina diuva isei u ahin, ahuti ahile tua hi Trump in India toh China hi sanction abol khum bana Russia thao cholou dinga atepna hi India le China in apompi ta ahile chun Ukraine gal hi ahung thip thei dem ti hi question lentah inei maithei u ahin. Tua Trump in ipi bola China le India henga Russia gamsunga thao nachoh talou diu ahi ti ahi, asei ham ti ahile, ihet theina diu khat chu Russia gam a hi India le China in thao achoh jing jeh a chu Russia hin sum tampipi amu ahi. Hijeh a chu tuni chan geiya gal abol thei ahi. US in nasatah a Russia sanction kibol khum a, UPI, tua transaction kibol ho, country khat na pat a country khat sum kithot ho jouse jong, abona SWIFT ho jong kiladoh ahi. Ahinla tuni chan geiya Russia a survive theina hi India le China in nasatah a Russia gamsunga thao achoh jeh a, Russia in sum anei a, tuni chan geiya gal abol thei ahi, ti hi chu Trump lunggel chu. Hijeh a chu ahithei ahile China le India in Russia gamsunga thao choh da leu chun, Putin in sum jah ding hin hetapon tin, Russian government in sum ahin neilou tengle gal hi hung nemlha ding ahi, akhoti louva ahile nemlou ding ahi, ti hi ama pansatna ahin, hijeh a chu nasatah a tu le tu a hi India le China henga hi thao cholou dinga avel avel a hi asei hi chu. Ahivanga tuni chan geiya India in jong adihlou, China in jong adihlou hijongle Putin hin, Trump hin tua hi India le China in anga tai ti ahi, news ho, media ho ana kimutopina a chu ana seidoh e ti ahin, ahinla ichan geiya dih ham ahiloule India le China in tua hi angah ding ham, angah lou ding ham ti jong hi imacha a proof um behseh lou ahi ti pa chu iga seidoh u hintin, hijongle tu le tua India le China chunga Trump in sanction abol khum vang hi India le China jong ichan ham khat na lunghanna nei a ahiloule US chunga hi lungkim louna nei ahin, Russia gam a thao choh lou ding ti vang hi India le China a dinga jong hi thil hahsa ahi ti pa chu hetthem na diuva in sei u ahin, ahile ipi bola Putin in US hi warning abol kit ham. Na, warning abol kit ham ti ahile, tua India le China in Russia gam a thao achoh ding US in aphal lou jeh a chu warning abol ahipon, tua warning abol pa hi ahile, phat masa a jong chu ina sei tauvin, Zelensky le Trump ana kimuto kit lhonin, White House ana kimuto uvin, hichena a chu US President le Vice President pan Zelensky ichan ham khat na ajumso e ti ho jong chu ina sei u ahin, ahinla closed door meeting ana neina uva chu Zelensky hin US President Trump henga hi, hiche Tomahawk kiti, Tomahawk missile hi ana thum dan hi chu. Hiche ana thum hi ja. Hiche va hi Russia ho strike akibol louva ahile boi ding ahitai, ka gamsung u hi ka venbit jou lou diu ahitai. Hijeh a chu US in Tomahawk kiti missile hi neipeuvin lang Ukraine in mangcha uvinge ti ahi athum dan ahin, ahinla hiche va hi US in tuni chan geiya hi apeh nailou ahin, ichan geiya agreement asei uvam ti vang chu, kihe nailou hijongle Tomahawk kiti missile hi tuchan geiya hi apeh nailou ahi. Tomahawk missile hi US in Ukraine hi apeh nailou ahin, ahinla Putin in warning ahin bolna pen chu ahile, tua hiche Tomahawk kiti missile hi Ukraine nahin peh uva, Ukraine in Russia strike ahin bol ngenge ahile, Russia in itobang missile kanei u ham nahet u ahi, nuclear missile ho jong kanei uve. Hiche ho jouse kahin jah diu ahi. Hijeh a chu ahithei ahile US in Ukraine khutna Tomahawk kiti missile hi napeh thei lou diu ahi ti ahi gihna abol ahi. India le China in thao achoh ding akham jeh a chu warning abol ahipon, Ukraine leader pa US a gache a missile ana thum jeh a chu, hiche chu napeh ngenge uva ahile Russia in missile itobang kanei u ham hiche nahet u ahin, hiche hi Russia in kahin jah diu ahi ti ahi US gihna abol ahi ti pa joh chu, het theina diuva in sei u ahin, chule hiche va Zelensky in US henga thumna aga nei bana jong hi Trump in donbutna apeh media ho toh, hiche closed door meeting ahin nei jou uva ahung potna chu media ho hin Trump hi thudohna ana nei kit uvin ahile, Trump hin ana seina a chu hiche Tomahawk kiti missile jahna dinga hi training hoitah man angai. Hiche training hin phat sotpi lut ding ahi. Tua keihon Ukraine kamohpeh uva chu Ukraine hon jong amoh jah theilou diu ahi. Hiche Tomahawk missile kiti hi ajen avo tam ahin, hiche ho ahin het theina diu le hiche Tomahawk hoi missile ho hoitah ahin man theina diuva hi phat sotpi hung lut ding ahi. Ukraine ho maimai in ti chu noise tah a gasei chu hiche Tomahawk kiti hi advance ahin, Ukraine ho maimai missile neilou ho chun hiche ho ajahna diuva hi training phat sotpi lut ding ahi. Hijeh a chu US a training hoitah a alah uva, hoitah a ajil chai uva ahile US in Ukraine chu kipe thei ding ahin, ahinla tua Ukraine in athum vanga chu kimohpeh lou ding ahi ti chan gei jong hi ana seiyin, aman asei be kitna a chu ahile Trump hin hiche Tomahawk missile manna dinga hi Ukraine in tua hi US a training la jongle alhom pen a lha 6 lut ding ahi. Lha 6 a chu jong chu hoitah a ahet theilou uva ahile kum 1 lang hung lut nalai ding ahi ti ho chan gei hi media henga hi donbutna ana bolin, ahinla apeh ding le apeh lou ding pa vang hi, hoitah a kichen tah a ana seidohna vang aumpon, ahinla media ho chun ana dohnauva chu hiche jong chu ana doh u ahin, ti chu Ukraine leader in US henga missile ahin thum u, Tomahawk kiti ahin thumnauva hi napeh ding ham, napeh lou ding ham tia chu thudohna nei ahile, US President Donald Trump chun hiche tobanga chu donbutna ana neiyin, kapeh ding ahi, kapeh lou ding ahi ti vang hi imacha clear tah a aseidohna aumpoi ti pa chu het theina diuva iga sei be kit u hihen lang. Hiche chan chu tunia India le China in Russia thao cho talou ding ahiloule Putin in US ho gihna anei e ti pa chu ihet theina diuva iga phon thei u hiche chan chu hintin, tuni Kuki News hin ve jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.